wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum 20. Juni 2019. Haut hu mer en ganz gutt gefëllene Programm, well bekanntlech ass jo d'Päischten ëmmer eppes weider zu Steesel lass. Fir d'éischt gi mer awer an den Domaine am Haff op eng ganz speziell Ausstellung. Eng interessant Ausstellung ass nach bis Enn Oktober am Domaine am Haff ze bewonneren, wou einheimesch Fotografen souwéi Skulpture vun tschecheschen Kënschtler ausgestallt sinn. De Vernissage vun dëser Ausstellung, déi ënnert dem Patronat vun der Gemeng Steesel an Zesummenaarbecht mat der Kulturkommissioun steet, war dann och a Präsenz ënner anere vum tschecheschen Ambassadeur zu Lëtzebuerg. Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République tchèque au Luxembourg, Monsieur l'ambassadeur de la Roumanie au Luxembourg, Monsieur l'ambassadeur de la Grande-Bretagne au Luxembourg, Monsieur le député euh, européen, Madame la consul honoraire de la République tchèque et artiste exposante, chers artistes, Monsieur le président de Sculpture Monsieur le bourgmestre de la commune de Lorenz-Valère, Monsieur le bourgmestre de la commune de Valfédange, chers collègues des collèges échevinaux, des conseils communaux des communes de Steinsel et limitrophes. Madame la Présidente de notre Commission culturelle, Monsieur le Président de l'Association Art et l'École Luxembourg, chers acteurs du groupe Méli-Mélo, avec vos parents et grands-parents, Mesdames et Messieurs, chers invités, merci à vous tous pour votre présence à cette euh, exceptionnelle manifestation, à cette soirée extraordinaire, dans un milieu magnifique et dans une ambiance printanière et surtout amicale. À l'occasion d'un entretien que j'ai eu d'honneur avant-hier avec Monsieur le ministre des Affaires étrangères et européennes, il m'a prié de l'excuser pour cet événement en raison de ses multiples engagements, mais il tient à présenter à tous les acteurs et à l'initiative ses vives félicitations et ses vœux de succès. Le grand nombre de présents ce soir souligne l'importance attachée à l'initiative réussie. Comment est né le projet de cette exposition qui connaît deux volets Photographie, d'une part, le respect de la tradition par nos cinq artistes indigènes, bien connus surtout comme étant des concitoyens de notre commune, et dont leur euh, première représentation remonte à l'année 2013. Les sujets des expositions successives étaient à chaque fois reliés à la nature, environnement et écologie. Nombre de produits exposés font des corps avec admiration de tous au centre de loisirs Norbert Melcher à Steins. Thème de cette année 2019, paysage. Rentre bien dans nos discussions récentes et vivantes qui ont animé la refonte de notre plan d'aménagement général, dont un de nos soucis principaux était la sauvegarde et la protection de la zone verte dans l'intérêt suprême de la qualité de vie de notre population. Nos amis artistes experts, selon l'ordre alphabétique, Madame Michel Hamesch, Monsieur Jean-Paul Schmitt, Madame, Madame Monique Schmitt, Monsieur Roland Schockfeiler, qui par ailleurs est à l'origine de la tradition. Madame Anne Schröder, qui est par ailleurs aussi euh, déléguée à la culture dans notre commune. Monsieur, monsieur le membre du Parlement européen, Monsieur le bourgmestre euh, Jean-Pierre euh, Klein, euh, monsieur, monsieur le bourgmestre de la commune de Walferdange et de Lorenzweil, euh, Excellences, mes chers amis des ambassadeurs, euh, Madame le consul honoraire, Mesdames et Messieurs, chers compatriotes, chers enfants, ou très simple, chers amis. Bonsoir à vous tous, chers Noven, hezký dobrý večer vám všem. Euh, je suis vraiment très ravi d'être avec vous ce soir à l'occasion du vernissage de l'exposition des sculptures des artistes tchèques et l'exposition des photos des artistes photographes luxembourgeois. Je dois dire, et je dis ça avec plaisir, que ces deux expositions se complètent parfaitement et que c'était vraiment une très bonne idée de les combiner. Et ça me fait vraiment euh, plaisir parce que je suis convaincu que la culture, dans toutes ses formes, euh, toujours a contribué, euh, contribué au rapprochement des nations, aider à mieux se connaître, facilite nos contacts et encourage la collaboration mutuelle. Et je crois que c'est très important, notamment dans ces jours-là. Mesdames, Messieurs, permettez-moi de remercier tous euh, ceux qui ont contribué à la réalisation de ce projet, notamment le collège euh, des bourgmestres et échevins et les membres de la commission culturelle de la commune de Steinzel, l'agence tchèque euh, Artlines et le Festival international de sculpture euh, Sculptureline, et bien sûr tous les artistes tchèques et luxembourgeois, ou peut-être plus précisément les artistes photographes steinzelois. Mais en particulier, je tiens à remercier personnellement Madame Anne Schröder et Madame le consul honoraire de la République tchèque Iva Mrázková pour leurs efforts et leur travail excellent tout au long de la préparation de cette exposition. Et en même temps, je voudrais profiter de cette occasion pour exprimer mes sincères euh, remerciements à Monsieur le bourgmestre Jean-Pierre Klein pour une collaboration parfaite à long terme, un accueil chaleureux permanent ici à Steinzel et aussi, bien sûr, euh, pour leur soutien con continu à notre groupe folklorique euh, d'enfants Méli-Mélo qui a célébré récemment euh, le cinquième anniversaire de sa fondation. Mesdames, Messieurs, euh, ce n'est pas vraiment, c'était mentionné par Monsieur le bourgmestre, ce n'est pas vraiment le premier projet euh, qui, euh, que la commune euh, de Steinsel et la communauté tchèque euh, ont fait ensemble. On a déjà organisé plusieurs événements réussis et je crois, euh, je crois fermement que d'autres projets vont venir. Mesdames, Messieurs, encore une fois, merci beaucoup pour d'être venus si nombreux. Je vous remercie de votre attention et je nous souhaite une très bonne soirée. Fillmore, merci. Mat der Aweiung vun der mBox zu Heeschdref huet et donneschdes ugefaangen an dono gläich drop de Päischtsalon zu Steesel. Den Optakt vum Päischtweekend war zu Heeschdref, wou wéi a ville Gemengen eng mBox ageweit gouf, an dat op der Heeschdrefer Gare. Hei kënnen d'Leit hir Vëloen ënnerstellen, fir da mam Zuch weiderzefueren. Nodeem déi Responsabel vun der CFL eng kuerz Aféierung ginn hunn, war et dann un der Presidentin vun der Kulturkommissioun, fir eng weider Bibliokabinn a Betrib ze huelen. Den 20 Juni d'lescht Joer hu mer zu Steesel d'Bibliokabinn op der Michel-Rodange-Plaz ageweit an ech muss soen, no deem Joer hu mer wierklech, kënne mer nëmmen e positive Bilan zéien. Si huet ganz vill Succès an dofir, deemools hat ech ugekënnegt, wéi den Här Buergermeeschter gesot huet, dass mer nach vill géinge probéieren, e puer Kabinnen am Duerf ze verdeelen. Eist Duerf bezitt sech jo net nëmmen op Steesel, mir hunn Heeschdref, mir hu Mëlleref, mir hu flott Parken a sou weider. An dofir sinn ech ganz besonnesch frou, dass mer haut hei kënnen déi Kabinn hei zu Heeschdref aweien. Si soll genau wéi zu Steesel Jonk an Al motivéieren ze liesen. An ech mengen, een, deen an Zuch klëmmt oder esou, dee fir un Intérêt bleift scho mol stoen. An esou kann een och mol ee motivéieren, dee vläicht guer net heihinner komm ass, fir sech e Buch matzehuelen. Fir jiddereen d'Méiglechkeet ze ginn, dovunner ze profitéieren, ass d'Kabinn genau wéi zu Steesel 24 Stonnen op 24 op. Mir haten zu Steesel och nach ni e Problem, soudass mer nëmmen kënnen hoffen, dass dat och hei esou weidergeet. An ech zweifelen och net dodrun, well ech mengen, de beschte Contrôleur vun esou enger Kabinn ass de Lieser. A wann dat rullt, dann denken ech, dass dat och hei ganz flott gëtt. D'Kabinn steet ee Mount. Ech hu perséinlech mech konnten ëmmer iwwerzeegen, dass et schonn dréit. Et si scho vill Bicher ausgetauscht ginn, et si vill Bicher bäikomm. Et hu sech och scho friem Sproochen, déi elo net dra waren am Ufank, am Ufank hu mer Däitsch, Franséisch, Englesch, Lëtzebuergesch dran. Mëttlerweil huet sech och scho mol e spuenescht an e portugisescht Buch dra veriert, wat ech immens flott fannen. An ech mengen, dass dat mam Site vun der Gare ze dinn huet. An dofir sinn ech och wierklech frou, dass den CFL eis ënnerstëtzt huet, fir déi ganz Infrastruktur hei flott ze maachen, dass dat e bëssen alles harmonéiert. An wann ech duerno dohinner komm sinn, da fannen ech faarweméisseg, opbauméisseg, dass dat wierklech ganz gutt geklappt huet. De Projet Bicherkabinn, Bicherschief ass domadder nach net ganz ofgeschloss. Wann Mir hunn nach e puer Ideeën op der Gemeng a fir méi kleng nach Schief am Park, och hei zu Heeschdref a sou weider. Komme mer eng aner Kéier drop zeréck. Haut si mer hei fir Heeschdref an ech si wierklech frou doriwwer. Fir der Traditioun trei ze bleiwen, ging ech mech un dat halen, wat d'Presidentin vun der vum Syndicat d'initiative all Joer op dëser Plaz bei dëser Geleeënheet bei der Ouverture vum Päischtsalon gemat huet, an zwar Zwou Strophen aus dem Renert virgedroen, Et war esou e Päischten, 't stoung alles an der Bléi, an d'Villercher, déi songen hir Lidder spéit a fréi. Du riffs de léifte Kinnek all Deeg op e Fest, a kommen all zesummen, an 't kommen all déi Bescht. Voilà, dat ass, Madame Presidentin, e wäert jo elo Satisfaktioun hunn, dass dat esou virugaangen ass, ewéi Dir dat ëmmer agelaut hutt. Félicitatiounen un d'Artisten allegueren, engersäits déi hei ausgestallt hunn, hinnen Félicitatiounen fir hir wonnerschéin Wierker, an op der aner Säit awer och allegueren déi haut net hei ausgestallt hunn, an dat sinn der ganz vill, et si ganz vill Leit, ganz vill Artisten, déi dem Lëtzebuerger Artistenzenter zougehéieren, déi do eng formidabel Aktioun maachen am Sënn, am Interesse vun der Kultur hei zu Lëtzebuerg, am Interesse vun der kultureller Animatioun hei zu Lëtzebuerg. A mir si besonnesch houfreg. Datt si d'Engagement ugeholl hunn a mat agaange sinn, fir haut Owend op Steesel ze kommen. Ech mer freet, well mer all Kënschtler frou ass, wann en e Raum fënnt, wou e kann ausstellen. De Lac ass niewent dem Cercle artistique déi zweetwichtegst Organisatioun, déi d'Lëtzebuerger Konscht iergendwou beaflosst. An wat mer relativ Spaass gemaacht huet, well meng Frëndin jo Quereinsteiger ass a mer de Staatsexamen musse maache fir Schoulmeeschter, do gëtt et dann een Passus, deen ass ganz interessant, dass de Cal an de Lac zesumme fir de Staatsexamen musse geléiert ginn. An ech hunn misse schmunzelen, wéi ech gesot hunn, Du hues esou laang geschafft, dass op eemol de Lac eng Wichtegkeet huet an der Konschtzeen, och vum Milieu vum Ministère a wéi de Cercle artistique ënnerstëtzt, finanziell ënnerstëtzt, soss wäre sou Ausstellungen wéi dat hei net méiglech. An dat Buch, wat Der do gesitt, dat ass eng vun eisen Trucken, fir d'Lëtzebuerger Konscht wierklech och bibliographesch och kënnen ze verënneschen, well Iwwer 55 Bicher hu mer elo entretemps gemaacht an deene 35 Joer, iwwer esou vill Kënschtler an Ausland, Lëtzebuerger, duerch eis Salon, déi mer organiséiert hunn. An mir hunn ëmmer versicht, déi Ausstellung, déi Der gesitt, déi an engem Buch erëmzeginn. Den Owend, déi Ausstellung, déi Der gesitt, déi ass och am Buch dran. Do ass et interessant, dat Buch ze kafen. Et ass natierlech haut méi schwiereg wéi virun 10 Joer, wa mer Bicher gemaacht hunn, hunn een e Buch kaf. Haut hëlt een Ganz selten nach e Buch mat heem, well een en éischter Tendenz huet dat alles um Video ze kucken oder iergendwou iwwer den Internet ze kucken. Mee ech fannen ëmmer schued, well Bicher ass eng Saach wéi Biller, wéi Skulpturen, wat ee mat heem hëlt a wat een opbewaart. An dat ass am Fong de Schlusspunkt vun deem, wat een als Mënsch, deen op, deen e wéineg opgeweckt ass, och dann mathuelt, well et kann een een Haus kafen an et si keng Biller dran, dann ass et awer en eidelt Haus, och wann d'Miwwele schéi sinn an och d'Bett schéin ass. Mee e Bild oder eng Skulptur oder eng Installatioun mécht dat Ganzt, räift et aus. An esou ass och mat de Bicher. Een, dee kee Buch liest a vu klengem un net geléiert gëtt, Bicher ze liesen, deem feelt eppes. An dofir mengen ech, dass et ganz wichteg ass, dass se Bicher iwwer Kultur, iwwer Konscht, Sollen an d'Leit kommen, well se doduerjer och eppes méi kréien, wéi dat, wat déi aner net hunn, wat se net interesséiert. A wéi elo mer Kënschtler kenneléieren, wa mer se just op enger Ausstellung gesinn an herno passagèrement iergendwou op enger anerer, awer et bleift näischt hänken. Déi Bicher, déi mer maachen, déi bleiwen hänken, déi sinn an der Bibliothèque nationale, déi kommen déi an der Dag, a jiddweree kann déi iergendwou och léinen. An ech fannen, do ass et wichteg, dass Der Iech sollt interesséieren, wat mer maachen, wat nohalteg ass, sinn herno an deene Bicher déi Ausstellungen, déi mer gemaach hunn. Dat ass ee wichtege Punkt. An do huet de Lac ganz vill Wäert drop geluecht, bis elo, fir dat ze maachen. You must remember this, a kiss is still a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future. Wat fir eng Kiermes ouni Kiermesconcert? An dat direkt mat der neier Dirigentin. An dono de Päischt Méindeg. Wéi d'Traditioun et wëllt, ass de Péngschtméindeg an domatter de Kiermesméindeg am Zeeche vun der Peter-Meyland's-Prëssessioun. Den Ofschloss vun de Péngschtfeierlechkeeten ass den traditionellen Apéro mat der Äerdbiersbol. Vun de Kolleege vum Schäffen a vum Gemengerot, déi ech alleguerten häerzlech begréissen, begréissen ganz besonnesch d'Vertrieder vun deene verschiddene Corpsen, d'Presidente vun de Vereenigungen, alleguer déi, déi aktiv un dësem Weekend bedeelegt waren, fir dass dee Weekend, de Kiermesweekend vu Steesel, erëm eng kleng Réussite ginn ass. An do hu mer jo eis virgeholl gehat, an et ass eng Traditioun, dass mer all Joer no der Prëssessioun Iech zesummeruffen, fir dee Weekend quasi, en ass nach net ofgeschloss, mee quasi ofzeschléissen an Iech Merci ze soe fir all dat, wat Der dee Weekend do geleescht hutt. Dat war eis Emissioun vum 20 Juni 2019. Mir gesinn eis och nach zweemol erëm virun der ganz grousser Vakanz, an dat den 5. Juli an den 20. Juli. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.